Cheapan cheap se just gur gnó lu go bhí an agus gur se an go leor den ar manse mars ban mó gnó bhínte. Ach tar hééis pí an farsein ar se fuitar gur ban a bhínte a bhíon na héanaar agus nach thuhaach card ag den lei. Agus na farsein ar bhí caiidir mór an hééis pí. Dhearan gur thug go móhar na dúte le faoin glóisrothair agus chu sé sin críimiréis na bhí sin sóga agus na bhíh si gimachta jetski, all Thailand mar sin agus dhearan go chud Mack Ó faoin na bhí sin sóga agus thug sean sonas sin amachchainte ríist. Tá sé deú ará na ríidir mar bhil bhí eaglaid na sin na ach bhí eaglaid cracailt nach rá agus maidid le róise bhí róise smíú héna gcónaí. So beidir go le ceartta, beidir gur maach bhici níos fell nach chó nó ban ní sinne ach sé deach rá choló se fós. Bhhailm sa Mack Ó Riain mar bhíoh sé sna chéad cúpla bliain. Jack of all trades canál, just sus le rud cinn scoúna na bhíoh sé ar an nán póte le sémas agus rudaí míle hecha ríist. Tá chuna nula críimiir, bhfuil sad agus dhéann sé sin canál maid deirtu boring éis písa. Bhhailm sa mar eisteúis Mack Ó Riain beg. Just rúin beg bíteach. I cheapan go te fásta sus na nimmarcha. Níocht na be arú néitsin skipa sin. Stid a mátáin, stid a cináltatáin ach na bhí sé ní sóga bhí feibna éige. Agus ceapan héin go bhí cheart gomacht an coppla feib sin teat a réis an stríiste mar ní an daoine go skipa sin. So cur tá sa tauchaí in an go bhheictíomh grá. Bhil mar chun se éad go chud grá héin an máit bheith chun a fádarsteach a síl chatríanana agus tíomh mó. Beidir mar seansa go héanú a cintíanana ach dúspáide ní bhóró cinál beáil siar mar déar go chuoineanú is. Mai fíorráid Mack go tá se an dechrá. Fíor dechrá mar well ar géad tí sin se sus le Mack, sus an scíbhnaidí. Ach ní man an rá. Is brehan se. Ní bhíon atá díobhir le rá. Ach ríist se dechrá.